Kardom donmarli atum. Puthot pini arni keme nanglitum aphan pu panongsi Karbi lamlir ingkung kep nangli vanpi iklo. Pini Karbi lamlir ingkung kep along kenangsot sot alamthe ilitum chini pon ik aphrang, la neli YouTube channel RB Mixes video nangtum subscribe ik ringtira neli pen panso ning nangpathidun pusi chuniri pen pachini iklo. To tangte pini ilitum Karbi lamlir ingkung kep along kopi pisi charli pon ik nangjima, mane chini pon ik nangjima, pangcheng pon ik phit lonang. Pini kechengsi alamthe lake chengburup. Chengburup aphan Karbi lamlir pen ke kirvo pulo. Adunthu alamthe labang ke thengbeng. Thengbeng aphan ke Karbi alamlir pen ke ko-at pulo. Adunthu alamthe ingjirpi mate ni aphan ke Karbi alamlir pen ke klir pulo. Adunthu alamthe labang ke kecho kejun. Kecho kejun aphan ke Karbi alamlir pen kipu nangji ke kintu mate kin pulo. Adunthu kenangsot alamthe labang ke inghap. Inghap aphan ke ilitum Karbi alamlir pen ke kirpan pulo. Ronglin luthui along sitame kipu pon pado. La ari methang kirpan ingkirklang. Tu, ladak kirpan ingkirklang pu ke inghap ingkirklang masi pudamlo. Adunthu alamthe lake ilitum kadokave ta chinilo, sitame charli pon ik detlo na. Osomar, oso, mate arta kebi atum aphan kopusonsi Karbi alamlir pen kipu pon ik nangjima, labang ke ilitum klimso pulo. Pi abu aphan Karbi alamlir pen ke kungsang pulo. Ronglin along alun alamthe ta ketok pon do. Jangremet hanjang kungsang pen pundam pu, ladak kungsang pu ke pi abu pen kepundam aphansi pudamlo. Adunthu alamthe labang ke mandu mate rit along kekim ahemso aphan kopusonsi Karbi alamlir pen kipu nangpo. Karbi alamlir pen ke lapuson alamthe pen ke kormandu pulo. Kormandu pulote mandu aphansi pudamlo. Adunthu alamthe labang ke arje asonthot amurti aphan ke Karbi alamlir pen ke kumlin pulo. Kumlin pulote arje asonthot amurti aphansi pudam. Pini Karbi alamlir kejutsi along ilitum charli pon ik lonang labang ke Teron akur aphan Karbi alamlir pen ke kron-e mate kronjang pusi pudam. Donmarli atum, pini avideo ke lapu-an la ington pon ik lonang. Sitame ilitum kachini kenangsot sot alamthe do la. Kuni pu kopi aphanlo. Kirsang mate kirseng pi aphansi pudam ma. Labangso alamthe chini aphan Karbi lamlir ingkung 11 along le puthot ilitum chetong pen chethan chimung pon ik lonang. Lasi kadokave aphan seme dome thakme, kardom.